Kunun esas vakaları akta tarif etmege hazırmız. Studiyada men Sultan Istakayeva çalışam. Hayırlı akşamlar. Su meselelerinin bağlı müracaatlarının sayısı eksili. Bu hafta Ahmedjet şehri, Bakçısaray ve Ahmedjet rayonları suyun teminlenivi boyunca müşavirede Kırım yolbaşçısı Sergey Aksyonov bildirdi. Bundan da gayrı Cumhuriyet yolbaşçısı kaydetti ki suyun bağlı vaziyette büyük bir denişmeler yok. У нас с учетом дождей в городе Симферополе ситуация пока, я имею в виду, прорывных моментов нет. Мы вчера с Игорем Валентиновичем разговаривали. В общей сложности у нас 12 миллионов кубометров в 3 водохранилищах на сегодняшний день. Понятно, что даже такая сырая погода все равно, то есть, дает плюс. Вот коллеги говорят, притоков не было вообще, сейчас хоть какие-то, в данном случае, хоть какое-то движение, то есть, потихоньку есть. Sergey Aksyonov emde kaydetti ki su meseleleri boyunca geçirilgen operativ ştabının toplaşularında kızdıruf mevsiminin bağlı sualler de müzakere edilecek. Mahmut Sultan Koyun'da aylanma yolunun leyhası tızılığı boyunca cemaat dinlevleri geçirildi. Bu yol aydavcılarını Ahmedjetke kırmayıp Yaltağa yetip barmak için gerek. Bu al emde Kırım paytaxtını biraz boşatır. Kırım hakimiyetinin vekilleri bu sual üzerinde aman iki ay çalıştılar. Dinlevlerde 370'ten ziyade adam iştirak etti. Köylüleri nasıl variantqa rey bergenleri akta Sultaniye Bakalının levhası. Geçken sene Şumhay koyunun sakinleri olarının hasabasından trasa geçebileceğini anladılar. Bu Ahmedjet'ten Kırım'ın Cenubi yallasına alıp bargan yol olacak. Onun kurulmasının iki variantı var. Birisine göre trasa tamam koyden Ayan su anbarından 130 metre uzaklıkta geçecek. Böyle olsa 112 toprak damartası çıkıp alınmak gerek. Очень просим рассмотреть все-таки вариант прохождения дороги в обход села, потому как и по первому варианту, и по второму варианту страдают люди. İkinci variant boyunca yol Arbi poligonunu aylanıp geçecek ve şimdiki trasadan geçip Radnichok adlı bahçıvanlar ortaklığından son Ormancılık rayonunda Kennedy trasaga koşulacak. O zaman 172 toprak damartası çıkıp alınabilir. Ama bu variant birincisine göre 40% palıca. Ни первый, ни второй вариант, не правильный вариант для села. Должен быть разработан третий вариант, который предусматривает обход всех населенных пунктов. Dinlevlerde 370'ten ziyade adam iştirak etti. Koy sakinleri ikiye bölündüler. Birisileri yol kurulmak gerek değiller. İkincisi buna karşı çıkarlar. Neticede Mahmut Sultan Vadisi'nde yaşayanlarının ekseriyeti yol ikinci variant boyunca kurulması için rey verdiler. Ona binaen yanı trasa tank poligonu yanında geçecek. Bu yol Kırım paytaxtını tranzit nakliyetten boşaltmak için gerek. Böyle alda aydavcılar Ahmedjet'teki kırmayıp Yaltağa yetip barabilirler. Onun uzunluğu 27 kilometrini teşkil edecek. Bir sutkada yoldan 30 bin gece araba geçmesi mümkün olacak. Bu obyektinin fiyatı tahminen 32 milyar rubleni teşkil etti. Была создана инициативная группа из жителей Добровского поселкового совета в количестве 10 человек. По итогам работы данной инициативной группы был вынесен на общественное обсуждение вариант, который проходит вблизи танкового полигона. Сегодня провели общественное слушание. Большинство из 370 присутствующих, 250, поддержало данный вариант, поэтому начинаем прорабатывать уже детально данный предложенный вариант. Çekip alıngan toprak, damartalar ve kurulgan inşaatlar yerine mülkiyet sahipleri tazminatlar elde edecekler. Tizilgen plan boyunca işler 2021 senesi başlanıp 2023 senesi yüklenmek gerek. Sultaniye Bakal, Dmitri Nizavoy, Millet için Ahmedjet rayonu. Bugün Ahmedjet'teki havalimanında Ivan Ayvazovskiy'ge abide açıldı. Marines ressamının büstünü yolcular terminalının karşısındaki meydanda postament üstüne tıklediler. Açılığa bağışlanған tedbirde bizim televizyon gruppamızda bulundu. Muhbirimiz Lenuza Bursiyetova devam etti. Bu günden başlap Ivan Ayvazovskiy'nin abidesi ressamның adını taşıgan havaliman territoriyasında tıklı tura. Heykelinin yüksekliği 3,5 metrni teşkil etti, ağırlığı 4 tonnadan ziyade. Heykel kompozitsiyası ressamның büstünden ve postamentten ibaret. Ayvazovskiy yanı terminal betke baka. Binanın şekli deniz dalgasını andıra. Ressamның elinde ise palitra ve fırça.
Яңы қонған учақтан түшкен yolcular да монументке қимет кеселер ве бір sıra хатыра фотолар чекелер. Волиговлар қорантасы Пермь шерінден келді. Ярымадада ilk сефер булуналар. Увидели сразу же открытие памятника. Памятник интересный. Как оценят его жители, встречающие вашего города, покажет время. Круто? Круто. Абиденің муэллифі Русияның халық рессамы академик ве профессор Салават Щербаков. Монумент яратылуында земаневи мальземелер ве мермер уфағы ішлеттілді. Элкелінің қысымларыны Москва ве Кропоткин шерлерінің ұстаханелерінде азырладылар. Иш умумен алғанда тахминен ярым ел девам етті. Бұл композицияны Ава лиманға Русия шаншыретінің аллеясы адлы лейханың ребері Михаил Сердюков бақшыш етті. Поставили окончательную точку в присвоении имени аэропорту. Все наши гости, которые приезжают в Крым, не только туристы, не только крымчане, но и по работе, по делам, однозначно будут фотографироваться возле этого места, и это станет еще одной точкой притяжения. Bundan gayrı Ava limanda bir sıra leyhalar amelge keçirilе. Оларның ярдымынен Ярымаданың sakinleri ve musafirleri Ayvazovskийның icadымен таныш ола білелер. Есть и детская зона, где из кубиков детки могут собирать картины, репродукции, которые в свое время писал Иван Константинович. Есть более современные техники, выполненные в стрит-арте. Это портрет Ивана Константиновича в зоне прилета. Есть фотозона, посвященная его творчеству. Ахмесчит Ава лиманына Ayvazovskiy adı keçкен sene Rusiyanın ulu adları, adlı leyhanın neticeleri boyunca berildi. Endi ise ulu marinist ressam Ava limanның sıkı bağlı olğanını emde eykel tasdiqlayacak. Lenuza Borsiyetova, Hasan Ibragimov, Millet üçün. Қырымны 96 yaşında ziyaret etmek bu лете erkezden көчі етмес. Ұлы ватан Женканан ветераны Вера Панова өз арзусыны керчеклештіре. О ғалиплерінің арзулары адлы акция черчевесінде Қырым көпіріні көріп олды. Мен зонын девам Алевхамызда. Сообщение Москва-Симферополь будет прибывать на первый путь. Бүгін Ахмеджет вокзалында адам чоқ, олар епасы бір үрметлі мұсафыр келмесіні беклейлер. Ниайет бекленілген атешлер ұзақтан көрініп башлай. Вокзал көз өгінде жанлана. Улу ғалебенің 75 елығыны сенесі бұтын Русия Халк фронты, яғни ОНФ тешкіляты бұтын мемлекетте ғалиплерінің арзулары адлы акцияның тәшібісшісі олды. Вера Ивановнаның Қырымны көрмек істегі де бөлі арзулар арасында. Какие у вас были впечатления? Гордость за страну. Отлично. Да. Это такое чудо. Я просто слез не могу Не держать. расстраивайтесь. Вера Ивановна Қырымдай велері де болынған еді. Джессур Караман ерінде отырамай. Яшчы олғанда бұтын ялыны өзі айланып шыққан еді. Я путешествовать очень любила, и муж у меня тоже. Так что не только Крым, Кавказ, я и на севере была. А тут я не думала попасть. Ведь мне лет-то много. Вы, наверное, не знаете, сколько? 96. А уже 96,5. Озынен уч медаліні кетірді. Алмания еңілгені үшін медаль, емек үшін ве Москва вилиятының шерефлі ветераны. Умумен есе медальлерінің сайысы 40-қа яқын. Медалей с одной стороны, с другой стороны много. Когда одеваешь пиджак, очень тяжело. Вера Ивановна Ялтадар атланacak, ama bu şehirden gayrı başka yerlerge barmağa. Ливадия сарайыны ве Никита Небатат бақчасыны зиярет етмеге планлаштыра. Общероссийский народный фронт инициировал вот эту акцию, которая называется «Мечты победителей». Тем участникам Великой Отечественной войны, которые подарили нам жизнь и мирное небо над головой, чтобы мы могли воплотить их мечту. Москва вилиетінің эмек ве ичтимай қоруф везірлігі ветеранның сағлығыны қайғарып, оңа шифаханеге йоланма айырды. Шерефлі мұсафыр анда ноябрінің 26 күніне жаратланacak. Гузель Мабетова, Марина Соловьева, Дмитрий Низовой, Millet üçün. Крымская газета Қырымда бірінші оларақ онлайн абуне олуны кірсетті. Енді евден чықмайып, она язылмақ мүмкін. Бұның үшін сайтқа кірмек ве Крымская газета яда Крымский журнал нешірлеріне абуне олу вариантыны сечіп, күн жымхуриетіміздің эсас адесе вақайлары ақында хабердар олмақ мүмкін.
Если мы говорим о крымчанине, то можно выписать ежедневную газету. Если мы говорим о материковой части Российской Федерации, то это крымский журнал и пятничный выпуск. Вот сейчас мы открыли подписку на 2021 год и призываем всех нас поддержать нас в этом начинании, не выходя из дома. Бутын хастаханеги эко-терапевт экома Ахмеджет районы Джолман койнын поликлиникасында хадимлер етышми. Бинаны есе чоқтан капиталь тамир етмек керек. Буақта Эльмаз Аблакимовнан левхасы. Савия Азатовна, кто у нас крайний? Список вот здесь есть. Саба сатсекас Джолман койнын поликлиникасы. Терапевт екемнің кабинеті огынде тізілген невбет. Келгенлер кағытқа қырмызы қалемнен yazылалар. Ярым саттан сон жедвелде 20 кішеден зияде топлана. Тут работает один терапевт и девочка-студентка на всю долину, на 20 тысяч населения. Я вчера до обеда посидел и ушел, не выдержал. А теперь снова сегодня пришел. С понедельника пришел, хочу к врачу попасть, если получится. Джолман вадесі бұ 12 койден зиядедір епсіне бір хастахане. Штатта 6 екім бұйыклеріні тек 2 терапевт қабыл ете. Қалғанлар я іштен бошадылар, я да қатста. Ковид вазиеті бойледір. Сайме Кемалединова ординатор. Омында амелият кешмек үшін келді, амма енді екім. Сабадан ақшамға же хасталарыны қабыл ете, бақа, меслиятлар бере, век яғытларыны толдыра. Күнделік 20 хастаны қабыл етмек нормасыны бұ назик қыз 2 керезия дебеджере. Свое здоровье тоже нужно беречь, но когда видишь людей, которые нуждаются в помощи, которые вот просто просят, чтобы их приняли, им помогли, ты уже не можешь отказать, ты уже идешь как бы навстречу, сидишь, принимаешь людей. Хастахане тек одын көмірінен есене. Sıcak su yok, тек суық деварлар чатлақ. 1967 сене құрылған бина ичбір сефер тамир етілмеді. Бойле ағыр вазиетке бақмадан муабет коллектив өз ішіні девам ете. Оларның өгінде бір мақсат тұра адамларға ярдым етмек. Хастаханеге 20-ге яқын мутихасыз керек. Амма мудир айтқанына көре яшекемлеріні жарты одалар тамир етілген сон давет етмек мүмкін. Закончена проектно-сметная документация на капитальный ремонт. Вот. Не только этого здания, всего комплекса зданий. Ну, я надеюсь, в связи с ремонтом будем привлекать новых специалистов. Капиталь тамиратны келечек сененің башына же кечермеге планлаштыралар. Эльмаз Аблакимова, Азиз Неметулаев, Миллет үшін, Ахмеджет районы. Дорт ел 8 ай Арби комиссариатының сабық мудирыны Бақчысай район махкемесі тамам бұ қадар вақытқа азатлықтан марум етті. Хабарлар алып, о Арби қызметке чағырудан 30-дан зияды гражданына азад етті. Бөлік мудиры олып çalışқанда бұ адам ярдымжысына емірлер беріп, малюматны дыныштыреді. Бөлі етіп, аскерлікке яны чағырғанлар яшлар evde kaldırılaydı. Taqiqat ve mahkeme belgenlerine көре хабарларының umumi kөлемі 2 миллион рублиге yakın oldu. Bu adam qabatını öz boynuna aldı. Azatlıqtan marum etiluvden gayrı ona 5 yıl devamında devlet vazifelerini becermege ve meskür faaliyetinin uğraşmağa yasak etili. Şimdi da kanun boyunca karar çalışmay. Балави спортив мейданларының ерлештірілігі азбар территориялары Вешан Шурет аллеясының абаданлаштырылығы. Щелкина шәрінде бірден бір қач программа амелге кечірілем, шәрінің көрініші дінішмесіне не қадар пара айрылғанына мұхберлеріміз білелер. Күреклер ве генераторының давышы ешітілі. 4 чалыша. Щелкина шерінде Қырым жебесінде элак олған аскерлер мемориалының территориясы абаданлаштырыла. Ишлеріні октябрінің сонында башладылар, яны елға же битермек кереклер. Енді топырақ тегізленді, план тізілді ве бордюр ерлештірілді. Якын вақытта плиткаларны йылды шекілінде тізіп башладжақлар. Сонки басамақта кезінмек үшін йолчық скемлелер пейда олачақ ве тереклер сачылачақ. Ерлі метридат босағалары. Чоқ квартиралы евнің Сакина Антонина Воднева құрылаятқан босағаларны шақалашып бойле адлай. Мында 6 йылдан зияда яшаем. Бу ерде адамлар аман-аман тығырланып түшмеге мечбур эдилер дей. Люди как бы старались обходить наш этот дом в круговую, ну а когда кто-то пытался, залазили на четвереньках. Так что было ужасно смотреть на эту картину, но я думаю, что вот это доведут до ума и облагородят, все будет у нас хорошо. Мында енді парковка зонасы кенішленді. Қошма фенерлер, клумбалар ве камерелер ерлештірмеген ниет бар.
Бу сенді 7-нче санлы evnin барымында бала мейданы ерлештірілуі үшін ер азырлана. Оның қапламасы емшақ олacak. Енді асфальт азырланды. Шымды işçiler модульлерны беклейлер. Также здесь будет организованная установка скамеек и освещение уличное. Параллельно возле соседнего дома номер 11 города Щелкино производятся работы по установке спортивной площадки волейбольно-баскетбольного типа с уличными тренажерами. Шер муйтынын шекелленмесінен бағлы муниципаль программа бойынша жемат территорияларының абадынлаштырылуына 42 миллион рубле айырылды. Эпсы ишлерні елнын сонуна же екіленмегет ниетленелер. Айша Шулакова, Севиля Меметова, Алим Сейдалиев, Милет Ичун, Щелкино. Николаевка көйінді ялы кенары территориясы абаданлаштырыла. Құруджилықнан ең қызғын девірі, енді ішлерінен ярысы бежерілді. Ерлі сәкенлер ве мұсафірлер үшін амфитеатр бала мейданы олған сквер абаданлаштырыла. Тавсилатлар бізім левхамызда. Он ішчі ве құруджилық техникасы Николаевкада ялы кенары абаданлаштырыла. Туристлер яны кен донатылған босағалардан пляжға түші біледеклер. Ерлі сәкенлер үшін ісе бұ кезіню ве балаларнен вақыт кечіру вері оладжақ. По Николаевке очень мало мест, где мы можем погулять с семьей. А здесь, конечно, будет очень красивый парк, судя по проекту, по паспорту проекта. Заглядываем иногда, смотрим, как ведется стройка. Будет хорошее место как для отдыхающих, так и для нас, местных жителей. Бу объекте ишлер сентябрьнын орталарында башланды. Территориялар тегізленді, ски пансионатының темелі ехылды. Шымды әнді балюстрада вератонда үшін ер азырланды. Ишлерінің екінлінмесі 2020 сене декабрның 1 күніне планлаштырылды. Жема территорияларының абаданлаштыруы Москва акимиеті ве Хырым Жұмхуриеті везерлер шурасының арасындаки анлашма черчевесінде алып барыла. Умумен объектке 23 миллиондан зияде рубле айрылды. Вяжем стены, лестницы, ступени перевязываем. Ну, я думаю, на этой неделе, к концу, начало следующей уже будем заливать, принимать бетон и устраивать благоустройство, там, облицовывать плиткой или гранитом или мрамором. Ярым ел эвелсі Хомшу районда сайылның бір қысымны дениз ювып кетті ве хорчалап иншаатлар хисмен бозулды. Оларны ерлі мемориет күчінен ғайрыдан текледілер. Зимние шторма весной 2020 года размыли береговую линию. За короткий период своими силами мы восстановили, защитное сооружение, и вот сзади меня они находятся в нормальном сейчас пригодном состоянии. Вазиетны назарға алып сквер хурулмасынен бераберлікте сайыл пекетіліві үшін весихалар азырланыла. Султане Бакал, Илья Кутузов, Эрвин Эмиралиев, Миллет Ичун, Ахмеджет районы. Қырым федераль университетіне айет селекцион меркес açılacak. Анда субтропик өсімліклер асыралacak. Онан яратылығы ақында қарар Русия Федерациясының Илим Виали Тасил везірлігі янында идаре ара шуранын топлашуында қабыл етілді. Меркездің ісаз вазифелері арасында субтропик өсімліклерінің яңыз сортларыны чықармақ ве олған чешітлеріні асырамақ. Бұндан ғайры оларны теренче угренмек тұра. Мы должны заниматься гибридизацией. Мы должны заниматься ускоренной селекцией и в конечном итоге должны выводить, первое, новые сорта, а во-вторых, давать полностью весь комплекс мер для промышленного садоводства по использованию, по технологии выращивания этих культур. Мутихасыслар айтқанларына көре рақыплернен көреші білген шақси чешетлер ішлеп чықарылуына тахменен 10 ел керек. Бұндан ғайры әлемлер субтропик өсімліклерінің мейваларына өгренмеге ве олардың өзерінде биологик хошыма мадделер яратмаға ниет етелер. Бүгінге бұйапысы хаберлер Меле телеканалындан айырылманыз, қайырлы ақшамлар.